Pasang tabik maring sira Betara Brahma. Yan ana wong, yan ana manusa, pagawe tan ayu ring sarianku. Ampahan, ampahan. Sinapik dening Dadung Kemar. Sinapik dening Sanjata Mahasakti. Hyang Sarpa Naga maring lidahku. Mahasakti. Hyang Agni maring gelungku. Pasang tabik maring sira Betara Wisnu. Malinggih sira maring utara utarian. Anak sarang. Betara Wisnu. Ulun-ulun datang dirah. Pada tangkil maring sira Betara. Inuwun. Sanjata Mahasakti. Inuwun. Mangda Betara anugrahaken Sanjata Mahasakti. Wangkening baya yan ana manusa magawe tan ayu ring sarianku. Ampuhan, ampuhan. Wah. Tunas-tunas tangkil maring sira Betara Mahadéwa. Kemudian kita. Ulun, ulun natang sirah, ada tangkil maring sira Betara. Aneh, sira maring sarira. Anugrahaken ulun sanjata mahasari. Wonten wau. Wah. Sang Hyang Sarpa maring. Sang Hyang Sarpa nangka maring. Wah. Pasang tabih maring sira Betara Brahma. Ulun, ulun natang sirah tangkil maring sira Betara Brahma. Sanjata mahasakti. Mangkin sira ring sariranku. Yan ana wong, yan ana manusa, pagawe tan ayu ring sariranku. Ampahan, ampahan. Betara Iswara. Ulun, ulun natang sirah pada tangkil maring sira Betara. Anugrahaken ulun sanjata mahasakti. Wonten baya. Yan ana manusa magawe tan ayu buta, buta magawe tan ayu manusa. Ampun, ampun. Betara Siwa. Alungguh kita maring buat madian buan. Wah. Ulun. Ulun natang sirah pada tangkil maring sira Betara. Oh. Anugrahaken ulun sanjata mahasakti. Candra rupane. Eh, sira nanak kesan. Kerep! Lende! Lende! Bagian kenapa cek kita ngerep ibu tu? Warah kena mangku. Kerep! Yan mangkana, palungguh tidak mapan ibu anying kerban, anying kerban. Lungguh tidak. Pasang sabet marang sira Hyang Hyang Betari. Betari Durga. Pakulun. Kemudian dah sira maring buan. Ulun kedah tangkil maring sira Hyang Hyang Betari. Ulun inuun panugrahan Maha Sakti. Mapan ulun arep atanding satru lawan Banaspati Raja. Wah. Hyang Hyang Betari. Tumedun sakita maring buan. Kailasa, Siwaloka. Wah.